Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтарҙың сираттағы сығарылышы. Студияла Альмира Эшҡатова, беҙҙең бөгөнгө сығарылышта. Ғәҙәти булмаған һынау, суд хеҙмәткәрҙәре сәнғәт оҫталыҡтары менән һынаша. Телде шымарта, хәтерҙе нығыта, аҡылды арттыра. Сибай уҡыусылары Урал батыры эпосын яттан һөйләү буйынса ярышҡа сыҡты. Рамадан Өмөтбаев исемендәге лицей алдынғы ҡарашлы иң әүҙем йәштәрҙе йыйҙы. Бында йәштәр парламенты менән ЮНЕСКО клубы ойошторған фекер алышыу буйынса сараның икенсе туры уҙҙы. Йәш быуын зирәк аҡыл һәм һөйләү оҫталығында үҙ һәләттәрен күрһәтте. Дөрөҫ һөйләү һәм үҙ фекереңде еткереү оҫталығы йәмғиәттә һәр саҡ юғары баһаланған. Бындай һәләт сәйәсәттә генә түгел, журналистикала, уҡытыусы эшендә, етәкселек итеүҙә, хатта эшҡыуарлыҡта ла мөһим. Йәш быуында тап ошондай сифаттарҙы тәрбиәләү маҡсатында ойошторолған сарала ҡала мәктәптәрендә белем алыусы егет һәм ҡыҙҙар ҡатнашты. Фекер йөрөтөү ул хәл-ваҡиғалағы сәбәп менән эҙемтәнең бәйләнешен сағылдырыу, һөҙөмтәләр сығарыу, уны иҫбатлау йәки инҡар итеү. Быны күмәк халыҡ алдында аңлайышлы итеп башҡаларға еткерә алыу юғары оҫталыҡ һанала. Сарала ҡатнашыусы йәш ораторҙарҙың әлегә был өлкәлә ҙур тәжрибәһе юҡ, әммә улар һүҙҙең ҙур көскә эйә булыуын яҡшы белә. Айырыуса, балалар ижады үҙәгенең лидерҙар мәктәбе, 6-нсы һәм 8-нсе мәктәп вәкилдәре был ярышта яҡшы һөҙөмтәләр күрһәтте. Суд системаһы ойошторолоуға 95 йылы булыу айҡанлы Башҡортостанда суд аппараты хеҙмәткәрҙәре араһында Фемида һәләттәре тип аталған үҙ эшмәкәр сәнғәт конкурсы иғлан ителгәйне. Ошо көндәрҙә Сибайҙа конкурстың 4-нсе төбәк этабы үтте. Хәбәрсебеҙ Данил Алибаев был сарала булып ижади һәләттәр тураһында яҙма әҙерләне. Фемида һәләттәре конкурсы республика кимәлендәге сара. Ул Башҡортостан суд хеҙмәткәрҙәре теләге буйынса ойошторола башлай. Сибайҙа был конкурс тәүге тапҡыр үтә. Сибай ҡалаһында үткән төбәк конкурсы этабына Баймаҡ, Әбйәлил, Хәйбулла райондары суд хеҙмәткәрҙәре килде. Улар ижади һәләттәр буйынса ысын мәғәнәлә һынау тотто. Сибай ҡалаһының суд хеҙмәткәрҙәре әҙерләгән концерт номерҙары уларҙың киң ҡырлы һәләткә эйә булыуҙарын иҫбатланы. Тамашасылар һәр сығышты көслө алҡыштарға күмде. Бигерәк тә суд аппараты сәркәтибе Юлия Юнысованың бәләкәй ҡыҙы үҙенең ҡыйыулығы менән һоҡландырҙы. Конкурс һөҙөмтәләре буйынса 3-нче урын Сибай ҡала суды ҡатын-ҡыҙҙар коллективы башҡарған фронттан хат бейеүенә бирелде. 2-нче урынға Белорет ҡалаһының район-ара судының сәркәтибе Зөлфиә Үҙәнбаева лайыҡ булды. Фемида һәләттәре 4-нче төбәк конкурсының еңеүсеһе тип Белорет районынан Ринат Баймөхәмәтов билдәләнде. Ә бына тамашасы һөйөүе призын Сибайҙан Тимур Буранҡаев алды. Зачем ты снишься мне? Ведь все давно решено. Я набираю твой номер, и мне холодно. Фемида таланттары конкурсы суд системаның эшселәре араларында йылдан-йыл үткәреп тора. Аллаға шөкөр. Нимә әйткәндә, йылдан-йыл конкурсанттар күбәя, Аллаға шөкөр. Һәр бер конкурсантка мин теләйем уңыштар, Аллаһка эшләрендә уңыштар, гаилә бәхете теләйем. Шулай да Данил Алибаев, Алик Ҡадыров, Радмир Иҫәнгулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар хеҙмәте. Урал батыр эпосы ҡобайыр жанрында яҙылған башҡорт халҡының боронғо ауыҙ тел ижады. Уның барлыҡҡа килеүенә 4000 йыл булһа, яҙып алыуға 100 йылдан ашы ваҡыт үткән. Был эпосты билдәле фольклор белгесе Мөхәммәтша Буранғолов 1910 йылда Ғәбит һәм Хәмит сәсәндәрҙән яҙып ала. Ҙур тыйыуҙарға ҡарамаҫтан, Урал батыр эпосы хәҙерге көнгә тиклем тулы күләмдә килеп етә. Уны һаҡлауға һәм билдәлелек биреүгә төрлө килмәлдә үткәрелеп килгән конкурстар булышлыҡ итә.
Матур йолага әүрелгән был ярыш ошо көндәрдә Сибай ҡалаһының балалар ижады үҙәгендә үтте. Дөньямаҙар йыймаған, ҡашыға аяҡ тотмаған, ҡаҙан атып ут яғып, улар донъя көтмәгән, ауырыуһыҙлыҡ күрмәгән, үлем барын белмәгән. Яҡшы хәтер, образға инеү һәләте талап иткән был ярышта ҡаланың төрлө мәктәптәренән барыһы 40-ҡа яҡын уҡыусы ҡатнашты. Конкурсанттарҙың йәшенә ҡарап, ярыш 2 төркөмгә бүленде. Беренсеһендә 5, 6, 7 синиф уҡыусылары булды һәм улар 100 юлдан кәм булмаған эпостан өҙөктө һөйләнеләр. Икенсе төркөм өлкән класс уҡыусыларын берләштерҙе һәм уларға 130 юлдан кәм булмаған өҙөктө ятлау ҡаралған. Был ярыш ҡалабыҙҙа йыл һайын юғары кимәлдә үтә. Был конкурс уҡыусыларҙы халыҡ ижадына ылыҡтырыу маҡсатында, уларҙың рухи яҡтан үҫтереү, тел байлығын үҫтереү, сәсәнлек традицияларын дауам итеү маҡсатында ла үткәрелә. Шулай уҡ ошо конкурста ҡатнашҡан һәм иң оҫта һөйләүсе уҡыусылар ҡала намыҫын, Сибай намыҫын республика кимәлендә яҡлаясаҡтар. Эпосы булған халыҡ бәхетле халыҡ, ти венгер ғалимы Йосуф Торма. Ысынлап та, Урал батыр эпосы башҡорт халҡының бөйөк ҡомартҡыһы, ата-бабаларыбыҙҙың быуындан-быуынға тапшырған бай хазинаһы булып тора. Эпоста халҡыбыҙ асылы, тарихы, мәҙәниәте, ғөрөф-ғәҙәте, йәшәү мәғәнәһе, изгелек һәм яуызлык, яҡшы менән яман, тыуым, үлем һәм үлемһеҙлек кеүек мәңгелек төшөнсәләр үҙенсәлекле итеп сағылдырылған. Бөгөнгө ярышта ҡатнашыусылар да был эпостың бай йөкмәткеһе менән яҡындан таныш. Хатта күптәре был ярышта беренсе тапҡыр ғына ҡатнашмай. Мин был Урал батыр эпос конкурсында 3-нче йыл буйы ҡатнашам. Быйыл мин 230 юл ятланым һәм мине Айыпова Гөлнара Рафаил ҡыҙы әҙерләне. Миңә был конкурста ҡатнашыу бик оҡшай. Мин был конкурста 3-нче тапҡыр ҡатнашам. Миңә был конкурс бик оҡшай һәм мин быйыл 350 юл әҙерләнем. Мине Зөлфия Схилулла ҡыҙы әҙерләне. Үҙемде күрһәтергә, бөтә кешеләргә һәм әйтергә, Урал батыр ул беҙҙең халыҡ батырыбыҙ инде һәм ул миңә бик оҡшай. Һәр уҡыусы ярышҡа ныҡлы әҙерләнгән. Сығыш яһаусыларҙың сағыу, милли стилдә тегелгән костюмдары, ҡумыҙ һәм дөңгөр музыкаль ҡоралдарын ҡулланыуы конкурсҡа йәм өҫтәне. Һәр ҡатнашыусы эпостан үҙе һайлаған өҙөктәргә бар күңелен һалып, ихлас башҡарҙы. Уларҙың сығыштарын баһалаусылар быйылғы конкурсанттар араһында Урал батыр ҡубайырын иң оҫта башҡарыусы тип 9-нчы лицей уҡыусыһы Тимур Байранғоловты билдәләне һәм ул гран-при яуланы. Конкурста иң яҡшы сығыш яһаусылар артабан ҡалабыҙҙың данын республика кимәлендә яҡлаясаҡ. Илдәге ата-бабалар йыйылышып йәштәрҙе һунарға ебәргән булгандар. Булар ҡош атырға, кейек ауларға сабышып сығып киткәндәр ти. Алтын байҙың 6 улы 6 сысҡан алды ти. Етен байҙың 7 улы 7 йомран алды ти. Албыр байҙың яңғыҙ улы Зая түләр ат улы 6 өйрәк алды ти. Албыр бүре алды ти. Ялбыр юлбарыҫ алды ти. Улпат айыу алды ти. Ҡаңҡылдатып ҡаҙ алды ти. Тоҡолдатып торн алды ти. Сүрәгәсен ҡошоғны өйрәк, уны ла атып алды ти. Альмира Эшҡатова, Алик Ҡадыров, Гөлгенә Рәҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоноң менән беҙҙең бөгөнгө сығарылыш тамам. Киләһе осрашҡандарға тиклем һау булығыҙ.